Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a JV manipod iti probinsya ti Cagayan, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Inang Avelina Valdres Fragata ti Rojas Isabela from Maria Valdres. Amin nakalugarak pamilyak Damenchi ken Gwen di Taamonitan from Kit Abuyoan. Happy Valentine's kanila kay ko Ador Manangan kan dagiti anak ko from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Kamilit family ti Tangladan Kalanasan Apayao from Lenly Kamilit. Lynette Gambol ti Pinili Santo Tomas Ilocos Norte from Lynette Joyce Nerona. Dante Velasquez Princess and Family ti Germany. Dave Nathaniel ti Al-Alinaw Norte Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Happy first birthday kani Rofia Pascual. Makablaawan pa ti Gutierrez Pascual Bautista Galamgam Lagmay kan Pastor Family ti San Quintin Pangasinan from Oliver Gutierrez. Shout out kada Rochelle Afunay Odarbe, Teres Afunay ti Tumawini Isabela, Afunay Agamata Family ti Bantog from Ruby Ann Afunay, Elizabeth May Pedronan from Imelda Pedronan,
Happy birthday ka ni Mark Jade Crabahal ti Baguio City from Love Leia Crabahal. Happy Valentine's kanila kay ko MJ Antolin. Kastamat da Magnus Jace kan Reina Yashika from Cheryl Ortiguez. Shout out ka ni Princess May, Sheila May, Leslie kan Hildo Sugitan ti San Juan, Quezon, Isabela. Happy Valentine's from Juliet Sugitan. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni JV. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamutan ti ribo-ribo a subscribers iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a JV Manang, tubo ti Cagayan, ngamiti agdama kat addaak dito'y Canada. Nabayaga kon dito'y Manang kat mamati ka man wenno saan, diya kon nagsublipay dita pagilyan tayo, sipod imayak ditoy. Nalabit a mas daaw kayo, ngamday tatipod no. Saan a panaglastog, ngam ada ka bailan ti pamilyami ije Cagayan. Pasig a prominente at tao karamanan dagiti politiko, ti kasingad ni papangko. Negosyante ngamin dagiti dadakkel ko, kan nalaing pay a makigayam ni papangko. Iso asaanen a nakaskas daaw, no apay nga adu ti nagbalin agagayam na analatak at tao. Syakmat Manang, gapo siguro tagmay sa aklaang nga anak, di makalak akayarigak ti prinsipe. Sa anak matketi atay makuna laki sa layaw, ngam adda dagiti gundaway ano adda kayat ko, rumbeng amagunod ko. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Laawan ka anak, nakaturpos ka na iti kolehyo. Agyaman ak mamang. Amo ka baka banog ti agadal iti kolehyo. Nang runa kadagiti na udi abulan kan aldaw, sakbay ti panagturpos mo. Iso makay na nakamot itan, JV. Saan mamang? Jack kayat? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kayat ko tagsapol adagos iti trabaho. Anya? Anak, amom ka dino anya ti sarsaritaam. Uwin mamang. Apay ko mga agsapol ka pa'y lagi ti trabaho. Ibagamlaan ka ni papang mo akayat mong ti agtrabaho. Ikan nakaadagos iti Jack kayat ti kasta mamang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Di Jack la ko man nagrigat ang nagadal na may kanak mo't lagay madagos iti posisyon ko iti negosyo tayo. Aguray ka man anak ko. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan. Simple lang ti kayat ko mamang. Jay pagrigatak kumamot na anyaman ti magtengkon to. Jack kayat tay iduul yulat ta nadadakkel ko tanyaman na kayat ko ragpaten. Ngam JB iho, para kan kamot amin ang mapanawan minto ka ni papang mo. Agmay sakala ang anak mi. Asino pa'y kumati mang tawid ka nagiti na ipundar mi, no saan asika? Adak ditan mamang. Ngam Jack kayat agdepende latan ni tanyaman nga adda kada tayo ita. Ti kayat ko, agtrabaho ak. Anak, amumat Amok nga da. mamang. Ngam Jack itulok nga agbalin alapad ti sagubanit itanyaman na panggap ko. Kat maawatan dak ko ma. Australia, anya ayate mapaspasamak ka. Balikid ka, balikid. Jaklakit nga rod may pamaysan ti basbasa ag alibro. Pampanunutak ngamin ti anak ta, Ricardo. Apay ni JV, ada ka di ka sa napasamak kan kwa na? Dimikar ka di manan ti sakit.
Saan mo't ket di Ricardo? Saan? Ay, kunaklakit din. Oh, anya nga minti pagdanagang may papanita anak ta. Di ka palakat maturog kat ni, adalam man ti rabi eh. Ilipas ko la ti oray dwa pa ya pinanid ti libro basbasa kalpasan na maturog ak tumata. Kaya't ngamin ni JB ti agtrabaho. Kat mabalin na latamat ti tumulong-tulong ka dagiti negosyo tayo. Sana parikot da ita. Kaya't ko asawan, panggap na ti agaplay ti trabaho iti sabali a kumpanya, wano negosyo. Anya? Hindi. Apay kumapay laeng ay. Nagado ti negosyo tayo ang mabalin na nga imatunan. Anya kumapay la agapo nga agaplay iti sabali. Dayta nga rudket. Iso dayta ti mang burbur-ibor kanyak. Naimbag kumano awan ti sagubanit na. Ay, di nasayaat. Maturog ka ni Estrella. Di kagda nagtakasarita kiti nalapat, dyan nakta. Saan mo ta big deal day takot, Papang? No saan para kan ka? Big deal para kada kami kan ni mamang mo, JV. Papang, saan tayo masiguro pa kay babaan launay no bilang agaplikarak iti trabaho iti sabala kumpanya? Una iti sabala negosyo. Sardangam ti agrason iti awan mat kwenta na, JV. Amuta nga agpadpada no anya ti kayat ko asawan. Papang? Awan anya man na kanyak ti ibagbagam. Ta saan mo't aday ta ti issue ditoy? Amom, no anya ti kasasaad mo. No anya ti sagobanit mo. Kalpasan na, kayat mo't agtrabaho iti sabali a kumpanya? Iti sabali a negosyo? Di kad pa'y kayarigan na sikan amis mo tinang isagmak iti bagim no bilang. Takasan nun, nung nadagsan to tagbalin na trabaho iti sa dinuman apakastrikam. Anyalaangan ti mapasamak kan ka. Awan ti daka sa mapasamak kanyak, Papang. Nabayagan na sana dimikar di sakit ko. No jak agbidot, walo lang ti tawon ko'y dinaudi a dimikar. Wen, ada akditan. Ngem nalawag ti imbaga ti doktor. Traidor ti sakit mo iti puso. Iso pa nga asim tadi ka kumaagar aramid iti panggapwan mi nga agdandanag ken ni mamang mo. Pangaasim kuma, iho. Apay nga min yung bagayo pa ilangan ni Papang, Mamang. Taapay ko maadyak ibagakan kwa na ngay. Anya ko maaga po nga ilimod ko. Agmay-may saka nga anak mi ka ni Papang mo kunakmanan, JV. Rumbang lang aamin na mapaspasamak kan kakat maamuan mi. Mamang? Pasensyaan na kami lakuman, no bilang nalabas ti panang protektar mi kan kaanak. Ipatpatag da ka nga minunay. Di mi kayat nga dadak sa mapasamakan ka. Amoyo ka din niya ti marikriknak, Mamang. JV anak. Panagriknak kat inutilak. Panagriknak katawan serbik. Nasalunat niya agpaiso ti pisikal alangak. Ngamjak mo't mabalin niya aramiden tanyaman na kayat ko. Gaputa posible apakaigapuan ti pan na kaisagmak ko. Maawatak ti marikrik nam anak. Ngam pangaasim, tadi mo ko mapanunutan nga inutil ka, nga awan serbim. Kas iti na ibaga ni Papang mo. Mabalin ka mo't atumulong iti negosyo tayo, no talaga kayat mo ti trabaho. Nasaysaya at no agpaay ka iti may sa kadag iti negosyo tayo. Tapno sigurado analagaan laang ti agbalin at trabaho. Saan nga agbalin a risgo
para iti salunat mo. Naipasngaya nga da sakit ko iti puso manang Emmy. Malagip ko pa'y nga aging gaita, adun a doktor tinangipakitaan dagiti dadakkel ko kanyak. Adun nga eksperto tinapanan mi, ngam awan tinagmamaayan na. Idi elementaryaak, masansan a matalimuda waklatan, kalpasan na kat lumitem akon sigun kadagiti dadakkel ko. No jakmat mariro, walula ang titawan ko idi naudi adim mikar ti sakit ko. Ngam sipod idin aging ga nakaturpusak iti kolehyo, saan matan adim mikar apulos. Panagkunakot, naidakkelakon ti sakit ko, tadyaket nga ruden marikrik na. Iso akayat ko ti agbyag iti normal. Daytay awan ti at tanak a posible adakes a mapasamak. Ngam dagiti dadakkel ko ti madanagan para kanyak. Jakmat ket di ida mababalaw manang, taamok nga ipatpatagdak unay. Isu na laeng ta negatibo ti nagbalin nga epekto kanyak tinalabes a kinaprotective da, gapo ta ti self-esteem ken kumpiyansak iti bagi ti ininot a mapukpukaw ko. Ngam iti maysa nga aldaw, excuse me. Yes? Ha? Nagpintas matanday ta babae. Hello? Okay ka kadilaan? Ha? Uwan. Pasensya kan. How may I help you? Nakita kami ti ads ti panagkasapulan nyo iti trabahador. Agaplayak ko ma? Kasta ka di? Uwan, sa anak mo't at pamilya dito office yo. Di kagdanag. Isurok kan kano sa dino ti pakipanam iti dokumento nga imat mo. Talaga? Agyaman na karod no kasta. By the way, I'm Audrey. JV. Syakmat ni JV. Nice meeting you. Nice meeting you too, JV. Katagyaman ak unay kan ka. Anyajay ko nam, iho. Di mat ko na ay mabali na katumulong iti negosyo tayo, papang? Ikatuan mo, JV. Apay kitin asaan? Ang may pakpakaw na kon, saan ka mabalin nga agtrabaho iti nadagsan? Papang, tidak kumamot pagbalinan nga inutil. Saan, iho? Kaya't ko lang nga ganad ka kuma. Saan nagaputan na bayagan na saan na dimmikar ti sakit mo kat kaawatan ang nagimbagkan? Amo masana pudno dayta? Papang, nalawag ti imbagaji doktor mo. Agtaltali na ti sakit mo. Iso asaan arumbang nga matrigger ta mga no adadakes a mapasamak. Di kag danag, papang. Jak agaramid iti pakaisagmakak. Apay akasta ti panangkit kita yo kanyak, papang.
Mas daawak lang amin, iho. Kalaat man na nag-interes ka tumulong iti negosyo, dintuta na palaos ti panagkadkad mo iti damo. Kan kayat mo pa iti agaplay iti sabali a kumpanya. Ibaga tayo lang na masikura na kawantar aramidag papang. Saan mat nga mina nakasidagat adalak pay laeng, nga dati pa ka kumikumak. Sa bagay, ang saan ka kontento iti sungbat mo, Jeffy. Mamati ak nga dama kagapo, no apay akalat ang nag-interes ka tumulong iti negosyo tayo. Anya kay lakit din aya papang. Katnuan niya manday ta, wano asino manday ta ang makagapo. Pakaragsakak launay, anak ko. Babae ti makagapo ko nam, Ricardo. Wen, Estrella. May sa kabarbaro asarek iti may sa branch ti negosyo tayo. Audrey, tinagan na. Kasta ka di. Fresh graduate day ja babae. Kat sigun iti naamuak. Nasaya at mata pamilya tinagtaudan na. Sapay la kumata saan ang masakitan ti anak ta, Ricardo. Ka kami nga mga noan niya ti mapasamak ka ni JV no bilang laeng. Panggap ko akasarita day dyan nga Audrey. Anya, ngam apay, iti anya agapo. Kaya't ko laeng akasarita. Iti kasta, mapakauna akon. Ha? Si ka na mismo tinangibaga nga amangan noan niya ti mapasamak iti anak ta no bilang mapasakitan. Isu amasapol nga itapay laeng. Agtignaya kon Estrella. Diya kon orayan nga dasaan anasaya at amapasamak sakbay nga agtignaya. Kasanondo saan ang magustuhan ti anak ta ti pandakisarita may ti dayjay nga Audrey. Di ka agdanag, Estrella. Siyak, ti makaam mo. Umunag. Naimbag nga oras yun, sir. Pinaayabandak ka, no? Dumanon ka. Come on. Ala, agtugaw ka. Thank you, sir. Audrey, husto akadi. Iya, sir. Siyak nga ron. Oh, relax ka kumalaeng iha. At alakayat ko pagsaritaan ta. Di ka agdanag, tawan ti basol mo. Agsarita talaan. Apay akit kita anak matlatan, Audrey. Di mo ka di kayat dagiti in-order ko amakan? Amo masanak ka napili iti makan. Apay nga rada kasta ti jar mo. Anya ti mapaspasamak? Sa anak sa maibagay ang makisiningad kan ka, Sir JV. Ha? Apay ang nagilimad ka kanyak. Apay adi mo imbaga ti pudno akin na siya sinom. Saan ka mata nagdamdamag, Audrey? Isodyak yung bagbaga. Pangasim ta pakawanin na kuma. Di na ko makagura. Saan ka akagura? Nga mabain akon kan ka.
Kan may sa, mga no ko na antidad duma katrabahuak agun gundawayak ti kinasingad ta. Siyak ti makaamo na niya ti pudno, Audrey. Amok nga awan ti madingar aramidam. Saan ka aman ang gundaway a tao? Sir, Pangasim ko ma. Diyak kay ti kasta nga awag mo kanyak. Saan na siyak ti amom? ngam anak na kati agtagi ko iti kumpanya pagpapaayak. Kaya tasawan day ta, amo kamutlaan. Saan, Audrey? Saan nak nga amo? Pangasim ko ma. Diyak kayat nga awagan nak iti sir. Pangaasim ko ma. Iti day di agundaway, talaga pinilit ko ni Audrey ang mangibaga no kasano anaamuan na ti amin maipapankanyak manang Emmy. Saan mo't naglibak kat impudno na ti panakisarita ti amak ken kuana. Saan mo't nagbalin a parikot kada kami ti amin no di kat isupay ti nagbalin a rason tapno nakarkaro kami nga agbalin a nasinged. Agingga iti naaddaan kamin iti relasyon. Nalaos ti panangidayaw dagiti dadakkel ko kani Audrey, tapulos asaan a nagbaliw ti kinasingpet na, uray idi agayan ayat kamin. Tipay may sa magustuhan daunay kankwana, amo latta ti trato na kanyak no adda kami iti opisina. Salaeng agbalin analamyong kanyak no awan kamin iti opisina, kan saanan nga oras ti trabaho. Nagbalinak a naragsak iti kaadda ti relasyon mi kani Audrey manang, nang runa pay takas kadagiti dadakkel ko asi pupuso a nangawat kani Audrey. Mariknak akayat dakmet dagiti dadakkel ni Audrey para ken kuana. Aglaplapusanan ti kinaragsak ko idi manang, ngem dimteng ti maysa a pagteng ajak pulos ni namnama. Huston, lagsakitan ti tiyan ko iti kakakatawa ka po kadagiti istoryam. Anya, Houston? Ano pa iti istoryaakan ka? Nagadupay nga... Ha? JB? Apa yan? Anyat mapaspasamakan ka? Kupit, ti baro kong ko. Marikatanak. Kagas. Anyat aramidag, JB? Diyos ko, ibagam na anyat aramidag. JB! JB! Tulong! Tulungan na kami! Tulong! Pakawanandak, Tito Ricardo. Pakawanandak ko, ma. No, di ka daw iti pamakawan balasang ko. Amok nga awan ti basol mo. Ngam siyak ti kadwa ti anak yo iti napasamak ti kasjay. Amok, miday ta. Ngam saan nagaputa si ka ti kakuyog na kat basol mo ti napasamak. Saan balasang ko? Rumbang paikit niya pagyamanan da ka. Tano saan nagapukan ka? Amang ano nakarkaron tinapasamak. Nang runa no saan adagos ana itaray dito ospital ni JV. Ti
Tito. Iso adi ka nagsangit balasan ko. Awan ti basol mo kunakmanan. Huston. Ani, dayjayan ni Australia. Nalpas na lakit din na nagsarita iti doktor. Oh my God, amun tanuan niya ti kasasaad ni JV. Palalo at talaga ti panagdanag ko, JV. Kunak noon yan ti mapasamak kan ka. Kunak na mapukaw kan. Saan to ang mapasamak day ta, Audrey? Di nak to mapukaw. Pangaasim ta kanayon nga anadam ti salunat mo, ha? Diyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan ka. Di ka kadagdanag. Talagamot nga ganadak. Nairan na lang day di apan nakapukaw ti puot ko. JV. Ngam saan na mahulit day dyan na pasamak. Ikarikan ka. Basta agan anad ka kanayon. Kat darasam ti agpapigsa, tap na makarwar kan dito ospital. Kat makaawid kan ijay balayo. Katuan mat, makarwara kon dito ospital. Kasta ti imbaga ti doktor. Kasta nakaturugan ni JV iti silid na, iha? Wan, Tito Ricardo. Audrey, balasang ko. Kaayan-ayat na ka ni JV nga anak mi. Rumbang lang arot ama-amuang matipod no, akasasaad na. Ha? Anya ti kaya siya sa wan, Tito? Impagarup mi kan ni mamang na. No nadakkalan nanti na idumduma asakit na iti puso, anaduktalan iti ubing paylaeng. Nang runa katwalo laeng ti taon na, idi naudi adimikar. Tito? Isu analaos ti panagdanag mi kapo iti napasamak kan kwa na idi nagkuyog kayo. Anya ti kasayaatan nga aramidon tayo, Tito? Kasano ang maagasan ti sakit ni JV? Saanan ang maagasan ti sakit na, sigun iti doktor. Anya? Dahil tati agpaiso. Tilaang solusyon kat heart transplant. Diyos ko. Ang umdi ka agdanag iha. Malaksi na nakapilan ni JV para iti may sapulan iti donor. Saan kami nga agsarsardang ka ni mamang na nga agar-aramid iti pamuspusan. Tapno personal ang makasapul kami iti donor para kenkwana. Amo ka na dagsan da ito akid daw ken kabalasang ko. Nang runak at kaayan-ayat mo pailaang ti anak mi. Anya tayo, Tito. Pangaasim ko ma. Tagtalinagid ka kanayon iti sibay ti anak mi. Di ka agdanag, tasaan ka maikat iti trabaho mo. Agtultuloy latang agsweldo ka. Ngam awanan ti sabaling aramidem, no saan ati mangbantay ka ni JV. Masapula maanadan tayo ni JV. Aging ga makasarak kami ti agbalin a heart donor na. Kan maisayang kat, kan agbaligi ti operasyon.
Naimbaglakit din, tay manugot ni Audrey. Nasingpot ni Audrey, Estrella. Kan madlawa talaga nga ayatan na ti anak ta. Saan laaday ta? Amo kasan la ang akwarta ti kayat na ka ni JV. Saan nakasta ni Audrey? Isuan na laos mo ti panagayat kan kuwana ni JV. Apay ang nagsinlaay ka. Madanaganak ngamin. Ang mga maibusanan iti oras ni JV nga anak ta. Estrella. Masapol ang makasarak tayon iti heart donor para kan kuana. Nakasarita kami na nagagayam kan resources ko. Ang tigtignay da amin. Kastamatan dagiti doktor ti anak ta. Pakaamuan da ta adagos, apaman nga da napintas adamag. Ricardo, Iso adi ka agdanag, Estrella. Dakil ti panagtalik ko iti na marswa. Amo ka malasatan tayo da ito apanubok. Amok, adi na tayo baybay anti Diyos. Anya ti makunam. Di matimbagakkan ka na napigsaak. Awan ti rumba nga pagdanagam kanyak. sika talaga JV. Nagkaro ka. Iti ka nito amamon da papangkan mamang mo ang naglibas ta iti balayo tapno ag joyride. Sigurado apati siya kagura danton. Di ka kadagdanag. Amo manasing dagiti dadakkel ko. Saan da kanto akagura? Hoy, narigat nga abuson ti kinasingpot ti tao. Tandaanam dayta. Alawanan. Di kagdanag. Agsublitan ni Jabalay. Agawid tan. Rumbang laang. Diyak kaya't amapukaw ti panagtalag na kanyak. Kinasarita dak abantayan ka. Ngam si kamot, sinulisog na nga aglibas nga ag-joyride. Katiman nugot kamot ngamin. Di ka ngamin kabaala na paayan. Taay ayatan ka unay, JV. Kastatmut kan ka, Audrey. Ay ayatan ka Hello? Yes, speaking. Sino ka di daytoy? Anya, sa dino nga ospital. Sige, umay kami adagos. Agiabanak. Bye. Estrella. Estrella, agring ka. Estrella. Apay ka ni Ricardo. Kartingam, agpalas ka. Mapantay di ospital. Apay Ricardo. Anday di ospital na Audrey kan JV na aksidente na. Anya. Ricardo, kumusta nga tanda Audrey kan ti anak ta? Diyak payam mo, madama pa ila ti panangas asikaso kadakwada na iti doktor. Estrella, pang-asim. Hindi ka agsangit. Ang mga noon niya ti mapasamak kan ka. Diyak lakad di ka bailan no dada ka sa mapagtagdag iti umbing. Diyak ka bailan no mapukaw tayo na Ricardo.
Patib karam ti pakinakam mo kunakmat. Agkararag tayo tinamarsuang. Anya ti mapaspasabak, Ricardo? Apay nga kakaribuson dagiti mga sasikaso kada JB kad Audrey. Anya ti mapaspasamak. Jak amo, Estrella. JB, anak. Mamang, Ay, Diyos ko. Agyaman ak iti Diyos na nakariingkan. Agyaman ako na iti Diyos. mamang, ni Audrey. Ayan, di kayan ayat ko, mamang. Ayan, ni Audrey. Mamang, apay, kagsangit kayo mata. JB, anak. Matibkaram ko matipakinakam mo. Sapay ko matamaaklod mo. Anya, di kaya't mo sawan, mamang. Awanan ni Audrey, anak. Pinanawan na tayo ni Audrey. Saan? Saan? Hapon na tayo ito. Audrey! Di na nalasat ti panaka-aksidente yo, anak ko. Diyos ko! Apay, napasabak ni Kastoy. Diyos ko! Audrey, Diyak amuno ka sa lupoy lang kinabailam nga imbilin ti panangidundar mo kanya iti puso. Idito tamadlaw iti timak mo anay record tayo sa ospital. Ana palalong tirig mo iti daydiya ka nito. Audrey! JV, anak. Nalaos ti panagayat kan kanay di Audrey. Awan ti umasping iti panagayat na kan ka. Diyak maaklon na ito'y mawag.
Siyang baklon. Anak, laglagi pam kuma. Ti puso day di Audrey ang kaayan-ayat mo. Isuitan ti agpit-pitik ni tabarukong utap no agbiag ka. Babag. Isu apang nga asim taan nadam ti bagim. Ti salunat mo. Taday ta ti pagayatan day di Audrey. Di mo kumabaybayan ti bagim, anak ko. Audrey. Ayatan ka unay. Tita'y sagaw, tita Lembo. Ikarig gawalan ti sabaling ayatag. Lusaan na si Kalang. Si Kalang. Impapasko tinagsangit iti daydi akan ito manang Emmy. Impaturay ko iti aging gaawanan ti agarubos alwak. Diyakon malagip no kasano kabayag nga addaak iti sango ti tanem daydi Audrey. Kalpasan na, inasikasok ti amin ang mapanawak. Imo na kinasaritak dagiti dadakkel daydi kaayan ayat ko. Mariknak tinalaus a panagladingit da, nga may sa tibilin da kanyak, itilaksid ti agallalangit aladingit a marikriknada. Aywanak ti puso day di anak da. Nagkariak mat kadakwada atong palot tibilin da manang. Kat kinid daw ko kadagiti dadakkel ko, asiguraduan mi nga agbalin anasayaat kan napintas ti kasasaad da iti biyag, tadyak ida mabalin abaybayan, kalpasan ti amin anapasamak. Banag asaan nga impaidam kanyak dagiti dadakkel ko. Apaman anaurnusan ti amin, ingkadang kon ti imay dito'y Canada. Kataging ga ita, addaak dito'y. Nakasapulakmat iti trabahok dito'y manang, ngampulos adyakon nagayat. Isu nga aging ga ita, kat baruak paylaeng. Dapapang kan mamang ti masansan nga umay agbakasyon ditoy nang runa no adda okasyon. Namin anumetten a nakaumay ditoy dagiti kakabsat daydi Audrey. Dagiti laeng dadakkel na ti pulos adipay nakaumay ta saandan akabailan ti agbiyahe. No damagan nyo no kumusta ak itan, nasaya atakmat manang. Uray no ko na ti kaadwan aba akakon, awan anyaman na kanyak. Tadito'y barukong ko, agtaltali na ed ti puso ti babae, akakaisuna nga inayat ko. Agyaman ak unay kada kayo manang, to'y pagayam mo, JV. JV, pagayam ko, jak amo no anya ti sawag, taaging ga itinalpas mi nga inikan biag ti surat mo, jak pa'y lamasarakan no anya dagiti umno abalikas nga isawang ko. Takasanumat ngamin, saan amalapdan ti panagarubos ti luwak, gapu iti panakatignay ti riknak, anang tedbiag iti padas mo. Annadam nga rod ti salunat mo pagayam ko, nang runa ket agtalinaed di tabarukong mo, ti puso, day di ipatpatag mo, aging gattong palbiag mo.
Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panang ibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asa